Fam dan Moris li bien dinamik ek fier. Fam dan Moris finn fer enn bel progre ansam ar nou dan nou pei, kot finn mem ede dan boom lekonomi dan bann lane 80. Li travers listwar, sorti depi fer louvraz dan lakaz ziska pli gran pos dan pei. An 1948, fam inn gagn drwa de vot. Avek sa lafors la, linn kontribie pou fer nou pei avanse. An 1977, fam morisien finn gagn so plas dan biro. An 1980, ki li dan lizinn, ki dan komers, linn donn enn gran zepol dan lekonomi Moris. Pei grandi, fam grandi. Ansam, proze lor lorizon. Lame dan lame, zom ek fam batir nou pei ek avans ansam dan legalite. 51 an de sela, fam morisien finn sorti depi lonbraz pou vinn dan lalimier. Avek ed ledikasion, enn deryer lot, li finn leve pou batir so karyer. Enn zenerasion apre lot, finn grinp sak mars lesel dan nou sosiete. National Geographic finn mem koz lor fam morisien, so liberte, so levolision dan so travay, so lantouraz, so profesion, kan so destin ti zis marye, elve zanfan ek fer louvraz dan lakaz. 50 an avan, li ti dan lakaz, li ti fer ti metie, li ti travay dan karo. Zordi, so limansipasion, so devlopman, inn konkerir bann nouvo metie ek finn vinn profesionel, depi dokter, profeser, manager, ziska CEO. Okenn metie li pa per, ki li mason, peser, ki li enn sofer bis, sofer taxi, sofer gro kamion, ou mem enn operater forklift. Fam morisien, li bote nou pei, parey kouma nou laplaz ek nou lamer. Ki li nou mama, nou tifi, nou ser ou nou granmer, zot tou finn kontribie pou lavansman nou pei. So lazwa ek so bonimer iliminn kat kwin nou pei.